King Kong ain't got shit on me. Say what again? What, are we some kind of suicide squad? You can't handle the truth. It's a trap. Bad biscuits make the baker broke, bro. Game. Blouses. Yeah. Smoke weed every day, man. Ei maksa niimoodi peale teha. Ei tegelikult keegi oleme meistest veel teinud kunagi kanepit. Mitte kunagi. Mitte kunagi. Ei, tegelikult... see on illegaalne. Tegelikult see 420, mis täna on, on ju meie 69. osa ka. 420-69. Enam paremaks ei saaks minna. Ja Hitleri sünnipäev. Ja Hitleri sünnipäev. Kuidas siis, ma ei tea, viies nädal karantiini. Kuulge, selliselt, et ma tegin oma võileiva valmis ja ma ei saanud teie käest ühtegi pilti vastu. Tõsi. Teie võileibadega. Kusõnaga, siis teed oma võiku varsti ja saadad pildi. Jah, ma pean selle ette võtma. Minu käest nõudsite ja siis ise ei teinud maailma lõppu võikut. Muide oli see, et me teeme need võikud valmis ja siis kõik saavad kõiki proovida. Et lõikame kolm võile juba kuueks ja siis kõik saavad kõik. No see ei tööta praegu. Ei, mitte kuueks. Üheksaks. Ei, no praegu mitte jah, aga selles mõttes oligi nagu tuleviku idee, gurmee idee. Mark lihtsalt üritab välja vabandada seda, et me ei teinud võikused. Yeah. Ma ei mäleta seda kokkulepet. Ma ei tea. Ma mäletan seda, et me pidime koos. Kuule eelmist osa. Degusteerima seda koos. Sa ei mäleta seda kokkulepet, aga kuule eelmist osa. See on lindis. See on igavesti internetis olemas. See on jah see osa. Mark Kondo. Kohe kui ma panen... lubab. Kohe kui ma vajutan stop recording, ma unustan kõik, mis me olen rääkinud. Kõik on meeles. Pane kirja. Nii väga sa naudidki seda aega. Ei, see on intensiivne. Ei, vaata, sa tead. Ei, no teine asja on see, vaata, et kui sa alati räägid tõtt, siis sa ei pea mäletama ühtegi vestust. Ja, just. Ja, see on ka tõsi. Oi, mis kena teed asja. Jää. On küll, jah. Kas sa jõudke teed? Jah. Aga ma tegin küll sellest sneaky teed vahepeal. Kus käisid siis... Mis sneaky tee on? Nagu tänase päeva... Ei, mitte see. Ei, sneaky tee on see, kui sa pead alkoholi sisse. Mul oli hommikul oli pohmel. Ma tegin Amber Mooni. See on hea. Räägi lähemalt. Yeah. Amber Moon. Sa ei tea, mis on või? Ei. Amber Moon on... sa paned viski klaasi. Paned ühe toore muna. Splashid natuke Worcester soosse peale. Tabaskot ja törts viskit. Ja siis tõmbad selle alla. See on mingi... Soola ka natuke. See on täiega pohmaka cure nagu. See kõlab rõvedalt. Ja see maitseb rõvedalt, aga see tõmbab su päeva kohe käima nagu. Tead, vaata, kas sa tead seda vanasõna, et kui ta käib nagu part ja praksub nagu part, siis tõenäoliselt see on part, kui ta näeb rõve välja ja maitseb rõvedalt, siis ta tõenäoliselt on rõve. Ei, sellist vanasõna ma ei tea seda teist osa vähemalt. Ma tean seda, et pärast paljud pohmaka ravida on tegelikult alati üks mingid rõvedad plägad, et ajates on toksele või midagi. No, jah. Ei, muna vaata, munas olev proteiin aitab seda alkoholi sul lahti lagunida kehas. Ja mis riigi seal on mis riigi ravi? Iiri. Mis riigi ravi? Ei, mis asja? Kes välja mõtles? See on USA-st tulnud. Aa, okei. Okay. Tundus nagu aegs... Taimal kasutatakse seda. Aga ei, see on ikka Amber Moon ja Prairie Oyster, mõlemad. Prairie Oyster on sama asja lihtsalt ilma alkoholite.
aga see töötab hea, sest et jah, ühesõnaga see muna kolla näitab seda vastu ja siis see muna kollane läheb sellest viskist ja sellest tabaskast nagu sükseks punakavaks, siis ta on nagu sükke vaskne kuu. Kui on peaks arvama? Et kus see tomaatiline see Worcester sauce on ka vaata see kõik see sool seal sees ju aitab sul kehas vedeliku hoida ja sest sul hakkab paha kui sul dehydratsioon on ja siis hot sauce töötab valu vaigistina ja Hot sauce töötab valu vaigistina ja hot sauce siis on capsaicin või capsaicin või ma ei tea, kuidas seda hääldatakse. See kaine, mis on üks aktiivne komponent chili pibardes, mis põhimõtteliselt töötab valuvaigistina. Okei. Okay. Kui sa nii ütled, ma ei hakka vastu vaidlema teaduslikule faktile. Jah, parem yes. Aeg. Mitte nagu see tüüp, kes oli see... No, fuck, ma pean otsima üles selle. Charlie Sheen, lingi, aga... Ei. Keegi, kes sõi mingit teravat asja. Ma ei tea, mis ta nimi on, aga... See on austraallane üks tüüp. Sõike Eesti tüüp nagu Tõnis Jaansen, kes on Telegramiga seotud. Jagas Facebookis seda. Ja põhimõtteliselt see austraallane räägib, et kõik kuradi, või ma ei tea, kas ta on osi või kiivi, ma vahet ei ole. Sendid on jääma. Hannes vaatab nii väikult. Aga jah, kuradi räägib, et viirust on võimatu saada, sest et kõigepealt räägib, et ta on juba 6 aastat õppinud neid asju ja ta on arstiteaduse õpetanud ja ta on hästi tark ja ta on viiruseid ja baktereid uurinud hästi palju ja kui ta IQ testi tegi viimast korda, siis ta viid eraldi ruumi intervjueerima teda, et vaadata, et ta ikkagi sohkeid teeks, sest ta tundus nii tark olevat. Ja sükkest juttu räägib enda tutvustuseks kõigepealt, mis räägib, et viirust on võimatu saada, sest et viirus tekib su enda kehas, kui su rakud on mingi halvad ja kui sa jood mind control drugidega kuradi kraani vett ja kuradi mõtled valesti, siis viirus tekib su kehas. Räägi mulle veel. Ma tahtsin öelda, et see Telegram, kui sa ütlesid, et see Telegramiga seotud, et ma olin kohe, et okei, hakkab pihta. Mingi vandenõu. See on nagu, jah, lihtsalt nagu palun. Ja see oligi, jah, ta rääkis ka, kõik see on vandenõu ikka ja kõik on paha ja kuradi... Praegu näid uudist. Te võite mu käest üks kõik mida küsida, aga kui te hakkate mingit lolle küsimusi küsima, nagu, et ma ei ole suga nõus ja hakkate mingit teaduslikke fakte mulle ütlema, siis ma pigem ei räägi teiega, lähen mängin oma gitarri. See oli see, mis võitab. Kui te jumal eest loogikat ja tõelised fakte kasutate, siis ma ei taha teist midagi kuulda. Okei. Miks sa fakte ja loogik kasutada? Et minu argumente lahti murda. Kes lubas? See on nagu jah, kõigi naljakas, et kogu maailma teaduslik ja arstlik kommuun nagu põhimõtteliselt ühehäälselt nõustub nendes asjades. Need on nagu kinnitatud faktid. Väita, et nagu kõik need vennad on selle ühe vandenõu sees. Okei, samas kunagi Galilei, kui ma õigesti mäletan. Jaa, see oli ta nimi. Selle faktiga, aga... No. Ütles ka, et mitte päike ei pöörle ümber maa, vaid maa pöörleb ümber päikese ja kõik teadlased ülenud olid fuck you. Jaa, aga see ei ole päris see sama olukord. Nagu. Me ei tea. No, okei, okay. Aga ära kraani vetsi joon, kui sa ei tea. Ei ala kõik ei. Jah, ära ei ala kõik ei. Kraani vetsi joon. Ei, ma lihtsalt üritan mingit teistugus perspektiivis. Ei, see on väga huvitav perspektiiv, lihtsalt ma ei ole nõus sellega. Minu jaoks on totter. Inimesed arvavad, et palju siis ka ei olnud. Inimesed arvavad, et Bill Gates tegi selle viiruse. Näiteks, see on ka.
palju õnne . Ja see suures osas on see seotud sellega, et tal oli täpselt 10 aastat tagasi, kui me eksi, oli TED Talk, kus ta rääkis sellest, et meid ootab mingi suur epideemia, et olge valmis. Võigemini, et me ei ole üldse valmis ja keegi teeb mitte midagi sellega ja nüüd ongi. Ja selle tõttu nagu, et on palju raha ka ja... See üks vend kirjutas ju raamata sellest 14 aastat tagasi. Jah, ei ongi, tegelikult teadus, arvan, et inimesed on ammu ma arvan, et Gates luges seda raamatut ja oli, et oh fuck, see oh, jah, Putin on vist õigus. Ongi see, et inimeste loogika ei võta seda, et keegi võib nagu hea uurimustöö teha ja selle põhjal leida endale see järeldus, et jah, meid võib oodata selline suur epideemia või pandeemia või mis iganes on ju. Et siis ei see saa tõsi olla, ta ise tegi selle, see on see loogiline. No jumal eest, kuidas sa loogilise järeldusi teed nagu ausata faktide põhjal. Kuidas ta teadis? Ei, ta ise tegi. Flawless logic. Taata, ma räägin teile huvitava teoori, mille ma üks öösel välja mõtlesin. Jah. Võis, on jumal. See on naljaga kogu see teooria, aga võib-olla natuke tõde. Lihtsalt oluline on öelda, et nagu ma mõtlen seda naljaga. Et ma ei mõtle seda nagu surm tõsiselt. Mul on ka. Nii. Suksid. Hiinas toimusid olümpiamängud. Eemised. Ja kogu maailm oli, et mine muini, ülilahedad ilutulestikud, ülilahed tants, kõik panid mingi, kuidas need nii sünkroniseeritult liikusid, mingi üliahe, mingi, et vau, et on tõesti mingi, ma ei tea, kõige tipus, millest kõiges, ma ei tea, mida kannas. Paar aastat pärast seda ilmub kõigi telefonidesse üks app, TikTok. TikTok. Mille põhimõte on, et kõik liiguksid ühte moodi ühe muusika järgi. Kas see on kokku sattumus? Ma ei usu. Wow. See programm tuleb Hiinast. Enamus asjad tulevad Hiinast. Ei, aga see on üks vähesid äppe, mis on lääne maailmast jõudnud, mis on legit Hiinast. Ja seda nad pushisid hullult ja... Sellist appi, nagu, kus sa pead täpselt ühte moodi liikuma, ei ole, aga selle asja point on nagu selles, et kaotada nii-öelda originaalsus ja et võimalikult hästi imiteerida midagi, mis on juba ennem tehtud. Nii et praegu näiteks ma ei ole käinud klubis mingi 1,5 aastat, 2 aastat, ma ei tea, ühesõnaga tükka aega. Igastas enne, kui TikTok Eestisse jõudes. Jah, aga ma kujutan ette, kui käia nendel pidudikus nooremad inimesed, kui meie käivad. Ei, me oleme käinud küll klubis. Vähemalt aasta. Jaa, me käisime viimati... Ei, vähemalt pool aastat tagasi. Yeah. Natuke rohkem kui pool aastat tagasi. Kus kohas? See oli hall 25 august. Jaa, vah. Sa mäletad kuupäeva. Ei, 7 august. 7 august. No, see ei lähe arvesse. Kuidas see arvesse ei lähe? No see... see oli väga jõhker klubi õhkur. See oli nii jõhker, et Anna ei mäleta. Paljud ei mäleta, paljud ei tea, mis seal toimub. Jaa, aga seal ei olnud ainult alaealised. Ja see ei ole selline TikToki klubi. See ei ole TikToki klubi. Ma pigem mõtlesin nagu mingi Hollywoodi, mingid kolmapäeva peod või neljapäeva peod, kus käivad tudengid, noored ja mingid sellised inimesed või ma ei tea, stuudio või ma ei tea, kus iganes. Ma ei tea, kas me isegi julgene on nendes kohtades käia. No jah, ühesõnaga, vahet ei ole, see selleks. Ühesõnaga, mu point on selles, et hiinlased vaikselt üritavad meid mind controlida, et oleks meie ühiskondades ka pigem see ausees, et sa oled teistega sarnane kui see, et sa oled indiviid, mis on Hiinas. Kui no see ei ole ainult Hiina, see on väga paljud muud riigid ka viljelevad seda. Jah, aga Hiinas on see nagu maksimumini viidud peaaegu. No jah, nüüd on... Aasia üldiselt on suht perfektne selle. Jah, aga see oli mu point. Ei, aga see on fun mõte. Hiinas oli ta vist teisi nimega ka, kui ma ei eksin.
just oli teise nimega, TikTok. Ja üldse enamus äppe on asendatud mingi teistega Hiinas. Hästi... Ma ei tea, kas see on, kui see on, kui see on seal tehtud. Doujin. Jaa. Ei raudselt, seal on teine nimi seal. Doujin. Doujin või midagi. Aga vaatan Vikist. Aga no see võib olla lihtsalt, et see on selle TikToki hiinakeelne vaste. Midagi sellist, jah. Aga ja ei, ta on Hiina riiklik nuhkvara, just ikka on. Olike korra. Mul on technical problems. Kas te kuulete nüüd? Jah. Olike. No, see kuradi... Kõrraklapi akkus ei teaks, aga ma olen teised... Proovin kiirelt rakendada. No nii. Kuule, kas Google on ikka veel Hiinas senseeritud? Jah. On kindel või? Jah. Nad just alles juht senseerisid selle. Ei, ma vaatan juuli 25, 2019 Forbesi artikkel. Google has ended its plan for a censored Chinese search engine and may never build one again. Ei, sellel aastal Google bannis selle Huawei case'i pärast selle... Huawei ei saa kasutada, teised vist saavad. Ai, jah, ma pigem mõtlesingi seda, et vaat vanast oli Hiinas oli ju Google... reaalselt tsenseeritud tavakasutajale. Pooltele asjadele maailmas ei saanud ligi vaata. Aha, ma arvan, et see töötab ikka. No ma just lugesin, et ei tööta enam. Ma arvan, et see on Google'i poolt, et see ei tööta, aga ma arvan, et Hiina valitsus on ikka mingid piirangud peale pannud. Toiab kinni ja viimiselt küll. Ei, ma kuulasin just sellise iljuti selle maailmaränduri podcasti, kes käis Joe Roganis. Aha. Ja ta rääkis, et seal ei ole Google'it, et seal on mingid omad otsingumootorid, seal on kõik asjad on oma asjad, mida nad kasutavad. No seal on see Baidu ja mingid süksid. Ja et ta ei saanud ligi näiteks Instagramile mingitele asjadele, nii et ta pidi kasutama mingid X-meetodeid, et saata kõik oma asjad lääne maailmasse kuhugi. Ja siis seal tal olid inimesed, kes siis postitasid ja tegid kõike tema eest. No VPN peaks töötama. Ma ei tea. Aga Hiinal on väga oluline seda infot kontrollida ja see on loogiline, et mitte midagi on. Su hääl läks väga kohutavaks. Mark, sa on robot. Eest sa olid kohutavaks. Mark on robot! Ah, oh no! Mark ongi Hiinas spioon. Mark ongi Hiinas spioon. Need kõraklapid ei ole kõige paremad. Selle, ma ei tea... Jaa, aga pane see. Pane endal settingutest mikrofon, arvuti mikrofon. Ma ei tea, kas ta suudab lindistada sama mikrofoniga, yeah. Kui ta edastab teile. Peaks tõele. Suutma küll. Okei, okay. Proovime. Kuidas nüüd? Yeah. No, parem, jah, hoopis teine lugu. Palju parem. Okay. Yeah. Loodan, et see... Mark sai Hiina enda arvutist välja. No vaata, kas ta lindistab või mitte. Ma tundub, et see waveform ehitab oma mähkesi küll, jah? No näed, see on hästi. Okei. Mark exercises Hiina enda arvutist. Yes. Power of capitalism compels you. Kas sul on Hiina kõrvaklapid ka või? Kindlasti. 100% et on. Ja ta mingi Poola firma vist oli või mingi Ida-Euroopa. Ah, ei ole ka Sweden hoopis, aga see on 100% Hiinast. Nagu. On täiesti kindl. See on designed in Sweden, ma arvan. Ja just. Sest nad on ise nagu tegelikult suht head, aga ma olen täiesti kindel, et see on hea. Mis oleks üks raamat? See üks raamat, mida sa elu lõpuni saad lugeda? Me tegime seda ju. Mida? Meil oli ju see, panime selle esimeses raundis, kus me kirjutasime, oli raamat, siis panime raamat ju. Oli või? Mm-hmm. Oli hea raamat, türa oli hea. Ja. Ma isegi ei mäleta, kus need said. Võtta? Ma kuskile kirjutasin need üles. Jaa. Yeah. Eks ma kirjutasin kuskile. Aga film? Mis ma kirjutasin kõikide omad üles veel?
Ma kirjutasin ka, aga ma ei tea, kus need paperid said. Vahepeal oli nii palju paperid siin laua peal, et ma viskasin. Vasta, ma pean jälle kõrra kõppa vahetama, ma ei kuule midagi. Nii halb on. Nii, see on kõige. Jep, ma siis minema. Väga halb. Aga mis on koot, et sa alati kuulata? Tõsime. Päike on hästi ilus praegu. Üldse väga, väga ilusad ilmad on viimasel ajal. Ma väga õnnelik selle üle. Eile oli natuke niger. Kuulge, seda uudist lugesite, et keegi nägi Tallinna ümbruses lendavaid kerakesi. What? Oota korraks. Jää. Ta ei lindistanud ka, super. Aga te kuulete mind? Jah. Okei, super. See, räägi nüüd. See on küll põnev. Ei, Õhtulehes oli uudis, jah, kuidas mingid tundmatuid lendavaid objekte nähti. Wow, Eestis on nii arva. Tulukesed. Väga huvitav. Ma proovin üles leidu seda. Eesti UFO juhtumid. Kuhu nad kadusid, ufod viisid ära? What the fuck? Okei, see oli USA. Jesus Christ. Ma panin õhtu lehe lahti esimene asja, mis mul alla scrollides silma ei oli. Üks koletis mõrvas täna mu tütrekese. Politseinikuks maskeerunud hambarst tappis vähemalt 17 inimest. Aga see on USA õnneks. Jah. See on päris kõrge arv inimesi. No Nova Scotias seal Kanadas oli ju mass mõrv, toimus 16 inimest tapeti. Eile vist. Ja oli jah, seda ma nägin ka. Ma seal kõikidest kohtadest. Ah, ei, 18 juba. Jaa, ma mõtlesin ka, et jumala lambine koht ka, see on nagu mingi at the end of nothing pretty much. Ja teine asja on see, et praegu on nagu lockdown. Kuidas see üldse 16 inimest kuskit üles leiad? Jaa, kas ta läks närvi selle peale? Inimesed ikka kõnnivad ringi. Türo, ta ronid tõue! Ma täna käisin jalutamas, siis oli suht palju inimesi väljas. Jaa, aga 16 inimest. Saad sa kokku nagu nii, et sa nagu, et inimest ära jookseks? Eestis meil on tõesti. Ma olen rattaga sõitnud, ma olen näin nii palju inimesi, et see on, ma saan 40 inimest korraga ära tappa, kui ma tahan. Millega see massi võib arvel tehti? Ma saan arvan, et tulistati. Ma olen lahti, see tõtub, et shooting of a gunman, jah. Eks ta mingi assault rifle oli, ma arvan. Aga muidu oleks saanud niimoodi. Ohtralt. Nad ikka teevad väga halvasti seda, et nad annavad pildi, kuradi nime ja kõik asjad vaata. Nad teevad temast kohe tuntud isiksuse. See on see põhi asi, mis alati on räägitud, et ärge antke neile seda kuradi platformi, et nad saavad alati jääda kuskile välja nagu, et näe, ma olen kuulus või midagi. See on võivad sellepärast lihtsalt juba nagu pingutada üks tässe teha. Jah, see on tõsi. Aga noh, osade puhul muidugi see nime väljalmine nagu ei huvita kedagi. Ja noh, neid ei huvita. Jah. Aga noh, muidugi see stereotüüp on nagu see, et nagu alati on see, et ta oli nagu sassis peast, et sellepärast nad tegid. Jah. Tegelikult enamest on see, et nad ei ole nagu mitte kliiniliselt hullud, aga nende, kuidas ma siis seda seletan, nende siis see mõttekäik on jõudnud sinnamaani, kus nad on peennud selles ennast, et see on kõige õigem tegu. Jah, tõsi, jah. Kuidagi nad on jõudnud oma elu otsuste ja mõtetega sinna punkti, jah. Sest kui palju on neid kohti, kus keegi on tahtnud võibolla teha seda ja mingil põhjusel jätnud selle tegemata? Me ei tea kunagi. Tegelikuses. Jah, just.
kõik need koolitulistamised, mis on ära jäänud sellepärast, et üks on pidi kuskilt relva saama, aga siis see diiler mingi enam-vähem oli, jah, oi, ma ei jõudnud täna kohale ja siis tal oli mingi hea päev, siis ta mõtles, fuck it. Ja just, just. Tal oligi võibolla paar päeva aja, et cool down ja siis see ei toimunud, on ju. Jah. Et kui palju võib tähendada lihtsalt see, et kui ühel inimesele mingi positiivse hea teo teed? No ja just. Sellepärast ongi hea iga võõra kohta ka tegelikult olla viisakas ja hea. Kuulge, mul on see küsimus. Miks tehakse neid Zoom-kõnesid? Miks Skype enam ei kasutata? Tead, ma googelsin vahemle seda. Ma ise võtsin ka. Nagu mis see eelis on Zoomil Skype ees? Ja ma googelsin seda ja... Ma esialgne mõte oli see, et kuna Skype on alati sõike kuradi ees olnud ja kuna ta on Microsofti oma, siis Microsoft on alati seda viga teinud, et kuna jõuavad mingi asjaga ette, siis nad lõpetavad igasuguse innovatsiooni ja jätavad ruumi kellegele teisele võtta need samad asjad ja teha midagi veel otsa sinna juurde paremaks. Ja võtavadki selle nii-öelda esikoha. Ehe näide on see Internet Explorer. Kõik kasutasid seda ja tuli Firefox ja lihtsalt võtsa selle endale kõik. Ma ei tea, mina kasutan siia mõni Safarit. Safari ka vaata, kui ta nagu hakkas uuendama ennast, siis ta võttis kõik asjad, mis ma ei tea, Chrome tegi ja Firefox. Aga mitte, mis Microsoftil oli. Mark, sa kasutad Chrome'i jah? Ma kasutan jah Chrome'i, puhtalt nende extensionite pärast. Et need lisandid on alati üle võitnud, et pole midagi teha. Mis lisandeid sa kasutad? Oh Jesus. Alates sellest, et mul on üks lisand, mis laseb mul iga artikli, mida ma avan, formaatida mingisuguseks ala nagu PDF kujul, kui sa paned print page. Ala sellisesse stiili. Ehk siis ta võtab kõik need küsimused ära, et nõustu meie küpsestega ja bla bla bla, igast reklaam, mingid automaatsed mängijad, videod ja asjad, kõik kaotab eest ära. Mul on ainult puhas tekst suurelt ees. See on nagu fucking asendamatu. Ja siis on igast mingid adblockerid ja privacy mingi shit ja fondi otsimis sõike väike liides, mis nagu teksti peale lähed, siis näitab sulle, mis fonts on. Kui sa selle käiva paned ja teksti vaatad veebilehel hiirega, siis ta ütleb, mis fonds on. Fondi, okei, ma kuulsin bondi otsimise, siis ma võtsin, mida kuradi bonde sa otsid. Ja siis on piltide alla laadimiseks. Mul on vahel vaja mingid pilte vaja kellegi kodulehelt. Ja siis hea lihtne nagu koha kõik piljad leida. Ja nii edasi, igas sükkast asja. Aga sa testinud ei ole ala Torri ja Brave ja Chromium ja sõukseid? Chromium ma vist proovisin, aga seal mingid takkardused tuleid ma isegi mäleta. Ja Torri ma... Väga hästi populaarne see Brave. Jah. Ja noh, Torri ma olen kasutanud isegi kunagi. Mulle väga ei istunud see. No see on selle... Sellega saad sinna, mis ta on see... Dark Web. Jah, Dark Web. All maailma net, mis iganes. Oli Tor. Ta oli lihtsalt T-O-R. Ja ta oli Tor, jah. Sest et onion, jep. Jep. Ja seal on see, et sa pead teadma, mis sa vajud, mida sa nagu... Seal oli vist oma Google just kui siis ehitatud, aga sul... See on kindab nagu see, et sa pead teadma, mis saite sa accessid nagu, et sa lähed otse sinne kindab. Kõigi nagu... Jah, sul peavad mingid konkreetsed urlid olema. Jah. You should know your shit, kui seda kasutada. See on nagu mul praegu selle uue arvutiga. Windows, tira, ma ei tunne Windowsi piisavalt hästi. Muudad mingid registreid ja mingid asju, mida nagu tegelikult on see, et võibolla peaks teadma enne, mida ma... Registriga vist ei ole nii hulgu selles.
ma olen ise ka mingid abi asju otsinud ja muutnud asju, et siis seal tegelikult nagu väga palju ei ole võimalik perse keerata. Tegelikult on. Kui sa ei lähe süsteemi, väga, väga süsteemi kallale võibolla. No, mul ei ole probleem selle, et see on nagu clean installi teha ei ole nagu hull. Oh jah, aga sa oled Windowsi kasutanud enne, ei nii? No, ainult tööl vaata mingid Exceli asju. Ah, jah, jah. Lihtsalt see... Süvitsi pole kunagi, sest meil oli ju IT osakond, pani enamuselised lukku kõik vaata. Ah, jah, jah. Ma ei saanud isegi Chrome endal default kuradi brauserine panna ilma, et ma IT-se ei tee. Oh my god, päris lukus ikka. Jah, see oli väga lukus. Sest, et ma olen vaheldumisi alati olnud kuidagi see, et Mac ja Windows ja edasi ja nüüd on mõlemad põhimõtteliselt, aga... Aga jah, nagu harjub mõlemaga päris kiiresti ümber nagu. Nagu, et ma kasutan mõlemad korraga ja ma ei teki, mul ei teki mingi takerdusi, väga harva nagu. Mind häirib üks asja on see, et Windows loeb mu Wacom tabletit mega aeglaselt. What? See on küll paha. RAM jookseb jumala sujuvalt ja siis tabletiga, ma ei tea, hakkad joonistama Photoshopis midagi ja ta nagu, tal ei meeldi. Uurisid, et mis viga võib olla? Ei, ma ei ole veel. Mingi driver või... Kas see Wacom või USB? Kas see on Bluetoothiga? Ah? Ei ole. Kaabliga. Võibolla USB pesa... Proovisin. Hmm. Väga huvitav, jah. Jah, mis tal ei meeldi. Aga ma leidsin Zoomi kohta siin mingi nimekirja asjadest, mis ta lubab selle teha. Et kui inimesed kasutavad seda igaluguste nende nõupidamiste jaoks või miitinguteks nüüd on ju, siis neil on, et sa saad access meeting analytics such as top users by meeting minutes. Ma ei tea, kellegi võib olla kasulik. Siis noh, screen share during a call. No see on ka Skype'is on ju. Yeah. Ei, aga Skype lubab sul, Skype laseb sul shareida ainult tervet ekraani. Zoomis sa saad valida, mis programmi, mis akent. No vaat, just. Ja sa saad annotateida ka. Ja just. Teised saavad ka annotateida. Mis see annotate on? Märkmeid teha peale. Eks siis... Ma saan joonistada selle share screen'i ajal endale mingid märkmeid sinna peale, mida kõik näevad. Ja teised saavad ka seda teha. Ja, no võt, just whiteboard feature praegu vaatan, sest on, jah. Ma hakkasin midagi otsima, mida ma mõtlesin jagada, aga mul oleks meelest... Ah, integratsioonid on ka näiteks Slack ja Zapier. Et Slack on mis päris populaarne siin. Slacki kasutavad päris paljud ettevõtted. Jah, just, just. Et kui sa nagu integreerid ka veel, et nüüd tuleb kõne ja sul on kõik asjad ühes kohas, see on only good shit nagu. Aga jah, features, näe. Kas Slack on mingi pro versioon on tasulta või tasuline ka või? Või ta on, kõik on tasutaine? Ma saan aru, et sul kuskilt tuleb raha ja nagu sisse, et see ei saa päris kõik tasuta. Okei, sest et noh, Slacki asemel on ju tegelikult ka Discord, eks ole? Ja, aga Discord. Ja Google Hangouts. Google Hangouts ei tööta enam nii, nagu ta kunagi töötas. Ka canceldasid selle poolteist aastat tagasi. Kindel või? Hangouts chat eksisteerib täna veel väga hästi, praegu vaen. Ah jah, Zoomil on see 40 minutiline, sa võid 100 inimesega korraga rääkida, aga sul on 40 minutit piiratud see aeg. Tasuta selles programmis, jah? Yeah. Jah, ja pärast seda sul on 24 tundi, aga siis sul on 15 taava. Kuuse. Jah, yeah. Aga siis see host peab seda maksma vaata, sest et me teeme ju oma Dungeons & Dragons jaoks vaata seda, kus... Barbara aitab meid sellega välja. Yeah. Yes. Aga Slack on tasuta. Shout out. Aga Slack on tasuta, jah. See on nagu kasutamata võimalus, kas ei kasuta veel. Ma tean, Slackiga on võibolla see, et kui sa tahad mingit cloud space'i saada, võibolla selle eest maksad. Ma ei tea. Või see, kui enterprise'i. Ei tea, äkki. Ma kasutan Slackiga. Mm-hmm. Jah, ma ka. Ja ma lihtsalt praegu loen, et Slack for Enterprises eksisteerib eraldi ja see juba maksab.
No ma räägin, seal on võib-olla mingid muud need, mingid lisad, aga ma ei tea, mida sa seal tahad juurde ja, saada. On... Ei tea, jah, mis siit juurde saab. Praegu vaatan, kõige odavam esimene, see 6.25.6, mis maksab, ta ei, ei paku midagi sellist, mis nagu hullult nõuaks seda hinda. Hinna maksmist nagu kõik see free, mis annab sul on suht good enough. No. Sest et nende Slack vaata integreerib nende Google Drive'i Office'it. Ehk kui sul on Zoom, Slack ja sul on veel integreeritud Office'i stuff ja Google Drive'i stuff on ja sul on nagu suht everything in one place, et nagu kui sa nagu hästi rakendad selle, sul on nagu produktiivses nagu kuradi, ma ei tea, 1000%. 9000! It's over 9000. Hea vana miim. Hea või? Peaks, ma hakkasin praegu mõtlema, et ma peaks nende videot, live videote jaoks mingid meeme prii nagu ette panema. Ja siis kui me teeme mingid asja, siis ma saan mingi miimi lihtsalt. Ah jah. Jah. Lihtsalt. Jah. Tõsi. Kuule, Slack on ikka tasuta, on päris piiratud tegelikult. Chat history 10,000 kõige viimast message'it, 10 integratsiooni eri appidega, videokõned üks ühele ainult. Standard 6.25.6, group chat, video call up to 15 people. Ja siis on mingid veel lisaasjad ja Slack Plus on 11.756. Siin on veel mingi advanced identity management. Kuradi mingi message, mingi bla bla. No seda, teamwork and assistance. Seda voice video call ilmselt ei kasutaks vaata, et selleks ongi just see Zoom on ju. Ja see message history on ka nagu 10,000 sõnumit on ja most recent messages. See on päris palju tegelikult, et kui sul ei ole oluline nagu mingi finantsettevõttesse, et sa näed, et kui, mis toimus, et sul on täis ülevaade, kes süüdi oli kuskil millegi, siis see on suht savi. Storage ja kõik see vaata tuleb ka mängu. Free on 5 giga total, standard on 10 giga per member, pluss on 20. Giga per member. Jaa, vaata, Enterprise on üks tera per member. Jaa, see ongi point, et nagu mälu eest sa pead alati maksma, sest et server room on see, millest nagu inimesed raha küsivad, aga kui sa siin nagu on workaround drive'iga näiteks sellega, siis sa saad nagu drive'is salvestada neid täpselt, ja sa saad nagu seda Slacki kasutama. Ja sealt tegada. Jaa, ma saan aru, lihtsalt Slack on nagu tasuta versioon, on tiimi chatiks väga hea. Lihtsalt ta ei ole nagu täitsa tasuta, et siin on tasulisi versioone ka, millel on palju rohkem asju pakkuda lihtsalt, kui sa oled mingi suurem firma. Jah, suuremal firmal on ilmselt mõistlik. Teile nii kallis ka nagu mingi 6 või 10 maksta kuus. No. Väikse tiimiga. What the fuck. Slägadi slag slag. Yes. Tunniviisiline on praegu see nii-öelda remote working asjade lahendamine päris mitme firmaal, mina ka, kes vähegi saab endale netti tõsta kogu töö, siis sunnitud seda Olli, pigema. Olli just täna rääkis, et inimesed hakkavad, või inimesi hakatakse lift 99 tagasi laskma. Et neid testitakse perioodiliselt ja korona vastu ja siis vaadatakse. Ja noh, aala mingi piirangud on ikka, et külalise ei tohi tulla. Mingid muid asju ka vaadata. Aga kuidas see on? Kas see on nagu, kas nagu riik lubab seda või nad on ise lihtsalt otsustanud, et nad olid kinni pandi ennast ja nüüd teevad lahti või kuidas see on? Nad on ise ikka otsustanud. Ärid saavad ise omad otsustada. Et see ei ole riigi poolt kinni pandud? No jah, ta ei ole ju avalik koht selles mõttes. Et sinna nagu niisama ju igaüks sisse ei saa, sest sa see ukse kood olema, kui sa seal nii-öelda üürnik oled. Ma arvan, et nendel on see vabadus olemas, et öelda, kas me oleme lahti või kinni. Aga
Mm-hmm. No ma siis, siin... Kui paljud seda kasutavad jälle. Jaa, sest et noh, need on täpselt need inimesed, kes nagu saavad oma asjadelt ka kodus teha. Jaa. Tõsi, täpselt. Ja juba oma viie nädalab ilmselt harjunud ka sellega päris korralikult. Ilmselt küll. Ei usu, sellepärast, et need inimesed töötavad seal nagu põhjusega. No jah, vaata, kui sul ongi kodus on pere, keda sa segada ei taha või sul on lihtsalt see psühholoogiline mindset, vaata, et ma lähen hommikul kuskile, kus ma teen tööd. Ma lähen sealt ära, kus ma magan, vaata. See on nagu hästi oluline. Ma teen kodus, et ma alati panen näiteks magamistoa ukse kinni. Muidu mul lihtsalt nagu töötegemise ajal voodi hakkab sosistama kaugelt, et it's time for a nap. It's time for a nap, brah. Ja ei nagu, kes tervise eest karvadab, siis ilmselt hoiab veel leema. Võetavasti mingi kõridi murdu ei panuta sinna kohe. Ei tea, jah, see on huvitav. Ma nägin... Aga on... nagu... No. Jah. Ei, ma just, et mul on see Terviseameti leht alati lähti, see on pinnitud tääbine, et jälgin neid viimase ööpäeva jooksul lisan end haigusjuhtumid, et 7. Ah. See on 600 testitud, 600 testist või millestki 600 midagi testi. Kas see on igapäevane see, mis teaks? Jah. Oota. Pane. Ma ei tea, varem vähemalt. Ei, no siin tegelikult ma mingi poolteist nädalat hüppab see päris palju. Jah, viimase ööpäeva jooksul tehti 602 testi, millest 7 on positiivsed. Aga ma arvan, et see on päris hea tegelikult ikkagi 602. 1,2% nagu siin kirjas on, jah? No see on minust väga hästi. No Eestis on üldse nagu... praeguse seisuga kokku tehtud 40.930 testi, esmast testi. Nendest 1535 ehk 3,8% on osutunud positiivseks. Mm-hmm. Surnud on 40, eks ole praegu? Mm-hmm. See oli jah, sõike, et... Inevitable ilmselt. Aga ei, ma lihtsalt mõtlen seda, et nagu see vähemalt Eesti jaoks võib olla, mulle tundub, on nagu see kreisim osa on ilmselt möödas nagu, et me oleme nagu vaikselt minu arust selle graafiku peal nagu allapoole minemas ikkagi. Ei tea, jah, siin kunagi oli selle Terviseameti lehel oli ilusasti see graafik olemas, vaata. Oli küll, jah, ma nüüd leia ka seda. Ei ole. Nad võib olla meelega ei taha näidata, et inimesed ei hakkaks liiga julgemalt kõrdi liiklema, mis iganes. See võib täitsa olla. Aga õnneks on olemas Wikipedia, kus on 2020 coronavirus pandemic in Estonia. See graafik täitsa olemas. Ja see graafik on hetkel selline, et ta on ikkagi tõusu teel. Aga ta ei ole kindlasti mitte enam eksponentsiaalne kasv. Ta on suht, tegelikult ta on isegi, kui ma vaatan praegu, surmad on suht flat, eks ole. Active cases, no väga nagu õrn tõus on üleüldiselt. Ma arvan, et me oleme tegelikult nagu head tööd teinud, aga sellegi poolest ma nagu täna kõndisin ringi, siis inimesed istusid kohvikutes ja suht pohvid käidi ringi, vaata. Ja, jah. Väga vähe oli neid inimesi, kes nagu võtsid sammu kõrvale, kui nagu mööda läksid. Ma ei tea, seal olid teiega põud inimesed, võtsid kõrvale, ootasid 2 meetrit, mingi kui maksin uksest välja tulema, sa astud uksest kõrvale, ootasid, kui uksest välja lähen. No, see on tore. Ja mul on ka see kogemus, inimesed ikka hoiavad seda distantsi, aga osad lihtsalt nagu tulevad suure kaarega ja otsa sinu poole lihtsalt. Ja sul on terve kõni teeb vaba, ta kõnib sulle sinu poole ja sõida või muru pealt nagu, et nagu null. Ja ma ikka näen igakord igal pool kuskil kedagi kallistamas, sest et ei saa lihtsalt olla ilma nagu täiesti aige. Või ma juba ootan, kui lõpuks öeldakse, et jah, oht on möödas, nüüd võite kallistada teinilist, siis hakkab Instagramist tulema neid stoorisid lihtsalt. Me lõpuks koos. Mu sõbrad, ma saan kõik kallistada.
Ja. Crazy. Siiri sisas käis poes ja siis ta sai verbaalselt näopeksu. Mille eest? Palus ühel tädil natuke eemal astuda ja siis tädi ütles talle selle peale, et türa sa siis käid poes. Türa, sa pead eemal astuma, because it's the law, motherfucker. Ja. Sellest ei saa nagu väga palju, ma arvan, aru. See on riigis mm-hmm. on eri olukord. See on seadus. Sa pead hoidma eemal. Täpselt. Kuidas sa aru ei saa teda? See ei ole nagu... inimesed. No, eks inimesed vaikselt väsivad ära sellest juba. Aga selle kohta oli see huvitav artikkel selle eri olukorra ja kodus töötamise kohta oli see, et väga paljud koolid töötavad, tähendab kõik koolid töötavad see kauge õppega. Aga väga paljudes kodudes ei ole ju kiiret interneti, mis võimaldaks mingi 100 inimese neid videokõnesid, 20-30 inimese videokõnesid. Et selle peale nagu arvestatud, et kui paljudel vanematel aga nagu võimalus seda pakkuda, et osta mingisugune kiirem interneti ühendus. Ja see on probleem. Ja noh, näiteks nagu sinulgi, Mark, siis nagu väga paljudel pole võimalus osta endale seda, lihtsalt sellepärast, et see ei ole füüsiliselt võimalik. Ja, just. Ja tegelikult selle eest on üldse üle maailma hästi palju võideldud, et tegelikult kogu see interneti olemasolu võiks nagu olla sõike tavaline inimõigus, mis on olemas, et sa saad sellele ligi nii-öelda. Sest arvuti, et kindlasti jagub, aga nagu interneti on kindlasti vähem, kus keegi saab rääkimata kolmandast maailmast. Ja no interneti on ka tegelikult olemas, lihtsalt telekomi ettevõttel ja need, kes interneti pakuvad, ei paku sulle seda. Jah. Selles see on see, mida see Elon Muski järgmine selline big project, mis ta üritab teha, on pakkuda kolmandale maailmale, kes on enamus ilma internetit, et nad saaks selle nii-öelda as a basic human right nagu. See on good thing, sest et hariduses tuleb kogu areng. Aga see on just nii, et mitte päris tasuta, aga nagu väga-väga odavalt. Ehk siis, kuna kolmandas maailmas on päris palju tegelikult alla mingi India ja mingid Aasias üks riigid ja mis iganes, kus on tegelikult hästi palju inimesi, et kus sa selle kõik arvult kokku lööd, et nagu see pidi olema ka nagu raha tegemis kohte majaks. No see ongi tegelikult sellest on räägitud varem ka, et mida rohkem meie hoolitseme kolmanda maailma eest, seda parem tulevik meil on kõigil, sest et seal on nii palju inimesi ja kui me pakume neile võimalusi, me pakume neile haridust siis, ja loome nagu soodsad tingimused, et nemad saaks areneda, siis seal on lihtsalt rohkem, seal on palju inimesi, mis tähendab, täpselt see on potentsiaali. Täpselt see. Ja selle interneti pakkumise alus oligi just nimelt see, et inimesed saavad nii suurel hulgala selle infole ligi, et ongi kas see sama hariduse saad läbi interneti endale põhimõtteliselt võtta ja mida iganes, et sul nagu tekib tegelikult nii suur ajude nii-öelda kokku tulemine, et see ei saa kuidagi moodi nagu halb olla. Ma just kuulisin podcasti, kus juures sel teemal, mis on küll internetist, aga üks naine rääkis sellest, kuidas nad tõlgivad araabia keelt lääne igasugused teaduslikke ja muid tekste, mida seal nagu põhimõtteliselt ei tõlgita. Nagu kus riigid ei toeta seda, et tõlkida mingisugused asju. Seal ei ole ka mingit, kuna seal on usuline konflikt mingite asjadega, siis ka teinekord mingite väga paljused teadustöid, mis iganes muid sellised haridused raamatuid ei tõlgita samamoodi ka ilukirjandus näiteks, mis on, ma ei tea, meie jaoks täiesti loogiline, et sul on raamatu poes olemas, mine üks kõik kogu kaubanduskeskus, sul on see olemas, sest seal ei ole seda isegi tõlgitud sellesse keelde veel vähem, et selleks sul saab kuskid saada. Ja nendes maades nagu see keeleharidus ei ole ka kõige parem. Ülende see non-profit põhimõtteliselt tegeleb sellega, et neid raamatuid tõlkida. Ja neid siis ka sinna trükkida ja siis seal nagu kohalikele levitada. See oli huvitav
mingi statistika oli ka, mille ta välja teeb, ma enam ei mäleta. Aga see oli et ma ei tea, ühes Mehiko linnas on ka rohkem erinevates keeltes tõlgitud tekste kui terves araabia keelsetes riikides kokku või ma ei tea mingi... Jaa. See oli ikka drastiline erinevus. Või oli see, et kogu maailma kirjanduses tõlgitakse midagi ja see mingi araabia keeled olid nagu mingi mikroskoopiline osa sellest lihtsalt. Ma olen kindel, et see on nende osade riikide enda poolt nii-öelda pushitud asi ka. Ei, väga tugevalt on. Seal oligi see probleem, et need riigid töötavad selle vastu. No just, arvata viis. Et umbes, et lääne maailma ajupesu ja sa ei tohi seda lugeda, et sa seal kõik halvad asjad umbes. Infidels! Jah! Et ta nii on, jah. Väga kõige endast riikidest ja endast inimestest, kes seal on. Ei, aga no täpselt sellised nagu need ettevõtmised, nagu sa Karl ka ütled, vaata, et kui meie abistame, lääneriigid abistavad neid inimesi, kes tahavad neid sellest õppida, siis nendel on see võim, et aidata ka teisi, sest et kui nad on mingid võimalus endal saavutanud, siis on suurem tõenäoliselt, et nad aidavad ka teisi. Jah, no see ongi see vana hea, et tuleme kõik kokku parema tuleviku nimel, vaata. Muidu me lihtsalt teame sellest fucking planeedist ilmale. Praeguseks hetkeks see on lihtsalt, see on juba fakt, vaata, see on lihtsalt aja küsimus, millal. Kuulesin nädalavahetusel Lady Gaga poolt organiseeritud seda mingi We the People konserti, mis oli tehtud nagu laivis. Ah jah, ta kogus on mingi 100 miljonit seal. Sellega raha vist oli midagi. Aga mul ei silma Sir Elton John. Nii. Kes laulis lillas Paisley ülikonnas I Will Survive õues klavieri peal. Ja ta ei oleks pidanud taulma. Miks? See mehel ei ole enam häält. Oh no. Lõpus kõlas nagu ei, oota, kuidas mõte. Ma ei tule see viis enam meelde. Oh no. Vägi päeva. I will survive. Mul on vist mingi teine peas. Kuidagi nii oli see laul. Aga see, kuidas ta lauli, see oli põhimõtteliselt sama. Seal ei olnud mingid aru saada, et see on lõpus enam, sest ta hääl ei kandnud enam. Ja see... See on nagu see video, mis ma hommikul saatsin vaata. Jah, ühestki sõnast ei saa, sa tarvad teha sõnu, aga mis sõnu, keegi ei tea. See ei olnud isegi mumble rap, see oli mingi muu asi. Ta oli nii depressioonis, et ei suutud isegi oma suud lahti teha. Sellega seoses, ma ei väeta, see oli mingi teises videos, aga Madonna tegi ka mingi TikToki mingi video, kus ta laulis mingisugust, ma ei tea, mingi kartulist või ma ei tea, mingi sitte, aga nagu see oli ka sõike, et holy shit, see oleks nagu mingi suvaline inimene üritab laulda lihtsalt, nagu ta oli nagu täiesti mööda. Ta ei ole ka ju teinud neid live enam minu meest mingi aasta aega või vähemalt, aga ja ta on vana ka ju. Jah, täpselt, kõik need asjad. Inimesed jäävad vanaks mingil hetkel, jah? Ja kui sa oma häälepael või treeni, siis see ei tulegi midagi. Sa pead kogu aeg vormis olema. Ja teine oli Cardi B, kes... ta ei laulnud, aga tal oli teine asja, oli see, et... Ta mingi Instagram live oli midagi. Sa võtled, et coronavirus! Ei, üldse. Mingi teine, kus ta sõi kõrdi hommikul elbeid ja põhimõtteliselt nutjas sõna kõrdi pikkade küntega ja mingi täis meegitud. Et miks ma pean seda hommikul elbeid sööma? Ma tahan restorani minna ja sushit sööja. Miks ma pean need kõrdi elbeid siin sööma? Ta ei lihtsalt maksa endast väljast selle pärast. Et, ma tahan hommikul restorani minna ja sushit sööja või? Jah, et mis mõttes ma pean kodus istuma ja sööma hommikul elbeid. Ei, no raske elu on tal. Ta on raske elu. Ta on teinud mingi hunnikus kohutavaid laule. Ta on veel välja teinud. Evelin Ilvesel on ka kohutavalt raske elu praegu. Mis ta tegi?
No, oma vanalinna korterist jääb ilma ja kuradi restorani peab ära andma ja üldse näpud on põhjas oma, mis ta on, resident haiglas, 2500 euri kuus palk, näpud põhjas. Ah, oh, wow, okei. Okay. Et perspektiivi küsimus. Inimesed on asjade üleval hoidmine maksab päris palju, et selles mõttes on jah. Aga ma usun, et nälga ei jää. Praegusel ajal nagu, no täpselt, et praegusel ajal nagu selle üle viriseda on päris karm. See on resident haiglas või? Meil. Mida sa oled? Ei, kas sa ütlesid, et ta on resident haiglas või? Ta on resident, jah, haiglas. Ma ei teadnud seda. No, tal on jah, arsti haridus. Vau. Okei. Aga miks ta oma vanaline korter ära peab andma? Sest et raha on otsas. Ja aga kui ta... Okei, okay, see... Okei. Okay. No. Restorani saab ju maha meie. Ei no, jah, see mõttes, et ta peab loobuma sellest. Vanalinna kodust, autost ja restoranist. Autost ka? Anna kõik siia. Ma arvan, et see on mingi reklaamitrikk. Ei tea, jah. Ei tea, jah. See on igast mingid niferdamise toimub alati. Ilves ja ainsaks sissetulekuks on nüüdsest noor arsti tasu. Aga see pole siiski null, siteerides klassikuid, kehval ajal on sitikas ka praad. Nagu, come on, see on, nagu, sa saad päris head palka tegelikult võrreldes väga paljud inimestega, kui nagu mingid inimesed elavad miinimum palga peal ära. Ei, no aga see on Eesti keskmisest ka kõrgem. See on ikka väga... Eesti keskmine palk on 1500 eurot. Jah, see on keskmisest ka kõrgem, jah. Ei, no see on korralik. Et nagu, come on, praegu ei ole see aeg. Huvita, palju ta vanaline korter siis maksab, et ta ei jaksa seda maksta. Ma ei tea. Nagu vanaline korterid saab, ma olen vaadanud, saab mingi 7-800 euroga väga normaalsed korterid. Mitte väga normaalsed, aga häid korterid. Võt, ei tea. Ja palju ta auto eest maksab, mida nagu jällegi. No ma arvan, ta ei ela nagu lihtsalt elu, et tal on päris palju, ma arvan, neid asju, kui raha läheb, et siis see korter on üks suuremaid kindlasti ja siis selle tõttu ma arvan, on see probleem. Äkki ta pidi minema Maximasse oma shoppingut tegema, et ei saanud Selverisse või kaubamäe minna, kus ta taas käib. Peab odavamasse poodi minema. Ma ei tea. Tundub mingi pseudoprobleem. Suht ongi. Kindlalt. See on lihtsalt see, et... Nagu tehti uudis. Et ta ei suuda oma jätkuva mingisuguse selle nagu kuidas ta on elanud. See elukvaliteet, mis ta see endale lubada, see pidi langema ja selle tõttu on see, et oh, issand, kui raske on. Ma arvan, et pigem on see küsimus selles, et ta ütles seda niimoodi nagu pool naljaga, et ah, et ma pean kõik asjad ära andma, kui samas vaimus jätkub. Ja siis sellest võeti kinni ja jõuti. See vaatus, et võib-olla jätab nii just parema mulle, et ma ka olen piinades. Kõik on praegu enam-vähem kõik. See ei ole mingi uudis igal juhul. Jääb, täpselt. Läksid porri vaatama, Marko. Naeratus läks suur. Ei, ma lihtsalt vaatan Eesti uudised ja siis tuleb Uku Suviste. Hannesele emmikas. Hannesele ei meeldi Uku Suviste. Ei, lihtsalt see on see ühes podcastis osas oli, kus Hannes rääkis sellest, et kuidas see, kui muidu on nagu üleüldised uudised, nagu mis toimub maailmas ja siis sinna vahepeale sekka on see, et Uku Suviste on uus naine, et see on nii tähtis, et selle peab sinna lausa vahele toppima. Et see absurdsus, noh. See ongi tähtis.
mis fucking pidi? See on üks kõige tähtsamaid asju üldse. Mis, kes on nukutuust näine? Hannes läheb ära. Hannes lihtsalt läheb ära. Yes. Ainult sina ja mina, Mark. Pilve teeme. Mm-hmm. Vaatame Uku suviste uudiseid ja räägime nendest kohast. Oo, kuuled. Täna on 4.20 pilve tembuses, sina ja mina. No just, täpselt. Kuule, see on päris meta, ma jällegi mõelda selle päin niimoodi. What? Jah, jah, aga sellest trauluski või? Jah, jah, what? Jah, jah. Avandi ja Sepp olid millalgi jälil omal ajal. Homme 18. Om 18. Om, sa hääldad om seda. Yeah. Kohutav. Kuidas sa aru ei saa? Tere küll, see on päris geniaalne tegelikult. On küll, jah. See tähendab meest. Om 18. Tähendab meest. Ah, näe, Hannes tuli tagasi. Võib-olla. Kas sa käisid, vaatasid uudiseid kiiresti? Suku suvist uus naine enne. Jaa. Aga kes siis on, Mark? Sa vaatas. Ei, ma ei tea, see oli nii ammo. Ma ei saa, et see enam on kehtiv info. Wow, sul on nii palju usku Uku suviste uhedesse. Ma olen suht kindel, et Uku suvist on valuline. Ma ka. Tea, jah. Ta on, hakkab 40 saama. Päriselt? Vist küll, jah. Jah. No 40 on uus 30. Jah, ei, 37 on, jah. Mm-hmm. Nii, et on varsti see Silver Fox. Jah, aga siin on see uudis, mis me räägin, oli selle Eurovisiooni kohta, kodukontsert. Lihtsalt kui ma vaatan, siis ma ei mäleta, et oleks nii süsi must näinud olnud. Nagu... No, ta hakkab halliks minema. Nagu need... Jah, ei ma mõtlegi, et nagu... Need habe, vuntsid ja juuksed, nagu kõik on nagu... Toni võrra tuhedavad, mõtleks. No ei tea küll, kuidas. Magic. Jah, täpselt. Naturaalsetel teedel. Ma ei tea, miks ta peidab seda. Minu mõelest on vananemine on nagu siuke... Jah, täpselt. Et... Vabandust. Terviseks. Tervist. Vabandust. Tarvis. Alati tarvis. Selle pärast ei peaks muretsema minu mõnest ka. Kaat, mida hakkas see Elton Johni laul kummitama? Kas see on tema enda lugu või? Jah. See ei ole mitte see Queeni laul, see I Will see Survive. See on kaks erinevat lugu. Okei. Vaatsin Tiger Kingi lõpuni. Aa, no... See lõpleks päris võitsi. Jaa, täpselt see. Ja Netflix ütles, et nad jätsid tegelikult üli palju välja sellest, et mida see vend tegelikult korraldas on. Et kui rassistlik ta oli üks asi ja et tal olid põhimõtteliselt mingi kuradi tiigri topised kuskil kuradi pööningul, mis olid ehitatud põhimõtteliselt seks leludeks. Et nagu see asi oli nagu mingi kordades veel hullem tegelikuses. No seal lõpus oli lihtsalt see, et nagu see ainult see pika juukseline tuli enam vähem normaalsena sealt kogusest asjast välja. Jah, yeah. Aga tal oli ka tegelikult päris palju neid kuradi luukeresid kapis. No. No kõigil oli. Kõik lihtsalt, yeah. Kõik pussitasid ka veel lõpuks 11 selga lihtsalt. Yeah. Mõned 11 silma, nagu korda mööda. Jah. Yeah. Otse näkku nagu. Ulme lihtsalt, täiesti... Ja siis oli see kuradi suur poiss, kes sõitis selle jetiga lihtsalt nagu... see oli geniaalne.
see fucking muusika seda taustaks, see lihtsalt kogu see kaader, see oli lihtsalt priceless. No, ma ei nagu lihtsalt naarsin suu irvakil kõrdi selle kogu peale. Kogu see kaader oli lihtsalt see, et müü kõik oma tuttavad mentidele maha ja siis sa võid üksinda selle kuradi jetiga päikes roojangusse sõita nagu. Ja. Oh my god, jah. Ei, see on, jah. What the fuck, kuule, Carpenter Brut lasi välja selle Blood Machinesi soundtracki kaks päeva tagasi, mis me praegu vaatame. Ükski sõna peale soundtracki ei make intense. Carpenter Brut, tead, kes on. See Synthwave artist, Prantsuna. Yeah. Tuleb välja, et ta tegi ühele filmile nimega Blood Machines, tegi soundtracki. Ah. Blood Machines on... An artificial intelligence escapes her spaceship to turn into a female ghost and challenges two Blade Runners to a galactic chase. What the fuck? Wow! Kas see on animatsioon? Võidu, kas see on hea? Ei, see on live action. Oi, juudas, kui siit see võib olla. Ma ei kujuta ette, jah. See näeb visuaalselt väga võimas välja. Ma arvan, et yeah, need on stillid, mis on tehtud promo jaoks, nii et need on nagu sinna pandi kogu see promo budget lihtsalt, et need nagu võimalikult teate. Võib-olla. Sa väga kiire oled. Ma olen üritanud vaadata neid second hand sci-fi filme ja enamus neist on lihtsalt üksit. No, ma olen kahjuks mõnus, jah. Kas ma suudan parema mitte. Teha või? Ei, ma ei ole sellepärast üritanud. you're quick to judge a book by its cover nagu. Ei, ma lihtsalt tean. Võimalus, mine bloodmachines.com ja vaata. See on väga huvitav tundub. Ma olen ka need, et väga üksikud need sci-fi filmid, mis on need nii-öelda indie tasemel tehtud, mis on nagu vaadatavad. Jah. Yeah. Ma proovisin vaadata neid kuradi Netflixi originale, neid erinevate animeite, live action adaptationeid. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Vot need on halvad. Ja see nagu... Ja see inglise keelne dubleerimine on kohutav. Mõtlesin nagu, oh, Full Metal Alchemist, mulle noorena täiega meeldis see animatsioon. Sellest on live action tehtud. Sellest on live action versioon. Oh tegid. Ah, muidugi. Automaatselt mul Netflix pani inglisekeelse dubleeringu peale vaata. Kuuled inglisekeelse audioga seda, nagu mingil hetkel kõik jookseb vasakusse kanalisse ainult. Okei. Okay. Ja siis käib mingi pop sound ja siis jookseb stereo selle. Okei. Okay. Ja siis mingil hetkel tundus, et inimesed nagu olid plekpurgi sees, kui nad seda peale lugesid. Mine mõnd. Holy shit. Olin originaal audio, oli korras vaata. Just, jah, Aga see film ise oli oigu halb. Death Note ei vaadanud, jah? Ei. Jaapanil ka oma versi. Live actionit vaadanud Death Note. Ma vaatasin seda uut Death Note. Kohuta. Me näha uut, see on mingi paar aastat vanad. Ja. Ei, peale selle sarja ei ole mitte ükski ole nagu midagi väärt. Ja butcherisid selle loo ka. Ja, live action no, ja. Tavaliselt teevad seda nagu. No, sellepärast, et palju see story on? Palju seda seriaali on? Mingi 10 osa? Kaks ei ole, mis siis? Ei ole, mingi 30-40. Nad on lühiksed osad. Nad on hästi lühiksed, jah. Nad on mingi heal juhul maks 20 minutit pikad. Aga nagu, oota vaata või, TV series, jah, 37 osa. Üks osa on... No, umbes 20 minutit. Võib olla midagi sellist oli. No, see on siis... 37 või? See on 700... 37 osa, jah. See on 740 minutit, mis on... 12 tundi ja 10 minutit. 20 minutit. Nii et suht keeruline on nagu seda panna mingi pooledest tunnisesse filmi. Ja no enamus live action neid
filme teevadki. Ma ei tea, tänapäeval on minu meelest nii hea võimalus on teha asjadest seriaal. Legit nagu seepärast, et Netflix annab põhimõtteliselt kõige jaoks raha. Meie küsija nad üldiselt tõenäoliselt annavad sulle raha, kui sul on mingisugunegi kogemus millegiga. Ja mingi hea idee, mille sa maha müüd neile. Ja. Sa lähed sülitad neile selle koosoleku laua peale ja ütled, this is the next thing. Ma tean, okei. Aga ma olen aru saanud, et animeid on väga raske tõlgendada ikkagi nagu päris ellu nii-öelda. Seal on nii palju nüantse, mis on nagu... Mingid asjad, mida sa ei saa teha live action. Just. Ja või siis on see, et nad töötavad animes, aga kui sa teed nagu päriselt neid, siis nad on lihtsalt nagu fucking awkward ja cringy veid. Kus juures ma vaatasin ühte Hiina Jaapan filmi. Mm-hmm. Hiina mingi originaalfilm. Ja see minu mõelest oli ka adaptsioon mingisugusest koomiksest. Ja see oli sitaks hästi tehtud. Nagu see graafika ja kõik see oli nagu päris hästi tehtud. Ma nagu tegelikult tahtsin nagu järgmist osa vaadata. Eks neid unicorni vahel sattub küll. Kes on aga... Seal oli, see teema oli niimoodi, et mingi pande, kellel olid nagu võimed jahtisid mingi koletisi ja ma ei tea, mingid sellised asju maa peal. Ja siis see maa oli nagu edasi ära, et siis need koletised olid nagu ringi tuijad, no siis loomulikult ei saa elu samamoodi jätkata, kui sul on mingi free roaming beasts igal pool. Aga ma ei tea, mingi pidi elu käis, ma ei tea, ühesõnaga mingi some shit. Ja siis mingi maalune portaal oli või midagi, ma ei mäleta enam, see on vaatasin seda mingi paar aastat tagasi. Okei. Ja mul praegu ei meelda, aga see tundus mulle nagu selleks tehtud adaptsioon mingisugusest animest ja mingisugusest asjast. Ja... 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 Seda Vin Dieseli Bloodshot ei ole vaadanud. See on kuskil saada või? Ei. Jah. Ma juba nüüd tuli kuskile. Ma ei teanud, et see saada on. Jah, seda oli kinades just siis, kui hakkas siit pihtes niigal pool. Et ta mingi raha jõudis teinida ikkagi. Aga siis läks streamima. Ei, ma vaatasin seda lihtsalt nagu muus eas umbes, et taustaks mängib mida iganes mingi suvaline kuradi plakat järgi lihtsalt vaatad, et okei, mingi suvaline action, kerge mingi sci-fi saega. Aga ta oli nagu actually vaadatav ja entertaining. Ta oli palju parem, kui mis ma ootasin nagu. Ja ma ei teadnud üldse seda, et ta on tegelikult koomiksi põhjal, mis andis talle selle põhja, et oli hästi tehtud. Ja kõik need visuaalsed asjad olid minu arust väga hästi tehtud ja action oli kuidagi nagu... No see on Vin Diesel kaasa arvatud ja teised inimesed on nagu, noh, kõigil on mingid nii-öelda võimed või mingisugused lisad juures, nagu mingid amputeeritud jalad ja robotjalad on asemel ja nii edasi on ju. Aga nagu nad kasutavad oma vastavad asju ka üli hästi seal nagu actionis, et see ei ole lihtsalt umbes, et mul on robotjalad, aga ma ainult jooksen, vaid nagu kuidagi nagu integreeritud nagu sellesse actionisse väga hästi, et sõike otsast õppuni väga fun nagu. See trailer nägi küll suht siit välja. Täpselt. Ma ei aadanud mitte midagi sellest, aga ta oli palju parem, kui ta pidi olema nagu. Ja see on positiivne. Ja see Resisher, kus üles ma puli pärast vaatasin järgi. See oli see vend, kes tegi selle Love, Death ja Robotsi esimese osa. See oli see, kus nad koledsed kaklesid ja siis... Ja. Ma just hakkasin, et kuulasin seda Lorni Karmat, mis on selle soundtrack. See on üli hea Lorlin on hea muusika. Kui seda valjust ei kuulata, siis tulevad need väiksed subtleid sellest muusikast välja nagu. Just. Lorn on suht imeline artist. Ma ei saa aru, kuidas ta nii vähe nagu kuulamisel näiteks YouTube'is. Ma arvan, et Spotify on rohkem. Ma ei usu. Võibolla seda vajatakse maha tihti peale ja midagi. Ta võib olla mingi license kellegi käes, et Ei, Lorn ise laeb. Kasab YouTube'i robotil maha võtta. Ei, ma vaatan, kõikidel lugudel on tal nagu suht vähe nagu üleslaade või nagu neid vaatamise. Või siis vastupidi teised on tema eest uploadinud ja siis see on sinna läinud. Siis tegelikult YouTube ei võta maha nüüd ju enam, vaid ta võtab selle, et kui sul on reklaamid seal peal või mis iganes, siis ta võtab selle revenue sinu uploadide videolt nagu endale. See on ju teine asja vaata. Pole kunagi uurinud, kuidas YouTube'is rahasaks teeb. Ma mäletan keegi, mingid YouTube'i kanalid jälgid, siis nad vahet hakkavad kredi huijama sellest, et kui siit on kõik YouTube'i siin edasi, siis tekib kerge insight.
nojah , mõelge välja siis , kuidas sellest ümber nagu liikuda . Yeah. Don't use copyrighted music või content nagu , et siis on all good nagu . aga minu meelest mingeid üksikuid neid litsentse saab osta ka ju . ja , saab küll jah . ja on neid , kui sul muusikat vaja on , siis on päris palju Youtube'is neid , kes pakuvad sulle täiesti tasuta , et isegi võid reklaami peale panna oma videodele , teha mis tahad , et ei pretendeeri üldse mitte millegile , et ainuke asi , mis ta tahab , on see credits . That's it , go wild . vot nii . aga noh , jällegi vaata , teine asi on see , et kui sul on , kui sa oled artist ja sul on õigused kuuluvad sellele plaadifirmale , kellega sa oled diili teinud , kes sinu muusikat promote ib ja sul selle välja toodab , siis tõenäoliselt on nendel need õigused ja sul ei olegi midagi teha . täpselt . võtab kõik endale . Endale , kõik endale , mingi lugu on sihuke . mingi Eesti lugu , mingi , mis see on , mitte Karneval , ei , Kukerpillid . Kukerpillid . tuleb veits tuttavalt . Jess . mis veel head ja põnevat ? Altered Carboni vaatasin ka lõpuni . Tubli , nii . no teine . nüüd vaata Resleeved ka ära . teine hooaeg oli ikka oluliselt sitem kui esimene . no muidugi , teine hooaeg ei olnud üldse see sarigi . ei olnud jah , kuidagi hoopis teine . no ta oli action film , vaata esimene hooaeg oli täiesti ju sihuke Blade Runnerlik detective noir story , teine osa või teine hooaeg oli lihtsalt action . Karl , kas sa meelega ? kästime lihtsalt Falconi või ? sa oled mega pimedas ja õues vaikselt päike loojub ja ma ei ole tuld põlema pannud toast . okei . noh . kas sa oled kurb , et sa ainult kuuled mind ja ei näe mind ? ei , ma näen ainult sinu ma eeldan , et vasakut silma . selles ma olen vist ainukene , kellele see Altered Carbon nii väga ei meeldi . ei esimene ega teine aeg , teine aeg mul jäi lihtsalt pooleli , ma ei suutnud vaadata , see oli the most boring shit ever . vaata , Resleeved ka ära . ei , sa rääkisid selle kohta ka , et see oli halb . sa räägid Hannesega , okei . ei , mul juba see teine hooaeg , ma ei viitsinud sedagi lõpuni vaadata , aga ma ei tahtnud seda pooleli ka jätta , siis ma mingi pakid vaatan lõpuni . aga no kurb jah , et nad läksid sellised . ja selle lõpus nad jätsid nagu osa nagu , et siit tuleb võib-olla kolmas hooaeg , no kes seda tahab ? palun ei . mina tegelikult , ma tahan , mulle see maailm ja see nagu . ja see mõte ja asi on hea , aga kui see nagu samas meeldib, vaimus aga läheb , siis nagu see kolmas hooaeg teeb veel hullem . no ma loodan , et nad lähevad tagasi esimese poole . ja see , okei, mul jäi selle , mis ta nimi on ? Anthony , ei . McKenzie . McDavis või mis ta nimi on ? see näitleja , see Captain America kuradi see vend . Falcon või ? Falcon jah . Anthony McKenzie või Anthony Mackie . Mackie jah . Mackie jah . nii . ta tegi , mängis enda rolli väga hästi , aga see ei olnud see roll , mis sinna filmi sobiks või seriaali . jah . võib-olla natuke liiga sihuke generic või nagu . ei , ta nagu mängis seda rolli nagu risti vastupidi minu jaoks , kui see eelmine näitleja mängis seda rolli . No jaa , nad ju üritavad seda umbes põhjendada , et see sleeve ka määrab siis seda , kuidas ta käitub ja mingi blablabla ja nagu mingi okei, fine . et seal . okei, seal oli ka see teema , et nad olid , mis oli 30 aastat või 60 aastat olid ringi rännanud vahepeal või ? midagi sihukest oli . No jaa , seal on ju aeg on ka nagu mingi crazy . aga nagu ikkagi . tõsi jah , aga ma ei tea , minu jaoks ta kuidagi nagu selle liiga generic sci-fi'ks nagu jäi ja siis ta oli nagu kogu aeg peab midagi toimuma , me ei või korraks ka hingata ühegi stseeni peale , et me peame kogu aeg niimoodi järjest minema edasi ja siis on see , siis on see , siis on see ja nagu lihtsalt nagu täielik sihuke overkill sellest , et nagu . minu meelest seal teise hooaja viga oli see , et nad läksid selle kohe nende final bossi peale .
ma tuleks võinud vahepeal teha veel mingisuguse mingi Crime Lordi või mingi muu asja, aga ei, meil oli vaja kohe minna selle kuradi Ancient One'ide juurde, nagu Insta. Seda enam. Nagu oleks võinud lihtsalt võtta selle ühe hooaja vahepeal, teha mingisugused muud asja. Ei, meil oli vaja minna selle kuradi Ancient One juurde kohe. Bang! Final boss. Üldse ta tundub seda kiirustatud, et tal potentsiaali on nagu through the roof, aga nagu, ma ei tea, teostus minu jääks võib-olla ilmselt jätab kiirakam soovida. Jah, nii on. Ja mulle meeldib see, et nad ei viitsi nagu, et nad ei ole võtnud endale seda, et nad seletaksid, kuidas mingi tehnoloogia töötab. Nagu see on üli hea, sest et sa tekitad endale sellega mingid loophole. Jah, ja pluss see on tegelikult selle visuaalse poole osa, et kus sa, kus see näitad, kuidas see töötab ja siis okei, see on nii, that's it. Ja relvad on relvad, ei ole mingi kuradi, ma ei tea, mingi... Tõsi, jah. Need ei mõju nii võimselt nagu. Jah. Ma ei tea. Aga noh, on, mis on. Jah. Tegi hea. Aa, Chris Daly ja stand-up'i vaatsin ära. Kelle? Chris Daly ja Daly ja ma ei tea, mis iganes pidi lähedatakse. Aa, okei. Okay. Good shit või? Värske või? See on väga värske, jah. See on enne seda lockdowni filmi. Nii. Pole päris minu tass huumorit. Mõned naljad. aga ei, see on nagu korralik stand-up. Ma kuulesin seda või vaatsin seda, mis sa ise soovitsid eelmine kord, see noorem tüüp. Jah, fuck me seda öelda. Ma üldse mäletan seda nimeli. Sloss, jah. Ma ei mäleta, et kas sa... Või kõige, mida sa rääksid, sa vaatsid seda. Ma ei tea, kas sa vaatsid seda, mis oli viimati Netflixist tal või? Mõlemat vaatsin. Sa vaatsid mõlemat, okei. No siis seal, ühesõnaga see, mis ma vaatsin, see oli vist X või midagi. Aga nagu... Ei, muidu oli good shit. Aga nagu vahepeal oli natuke sõike, et okei, kas sa tulid huumorit tegema? Või kuradi moraali pidama siin inimestele nagu selle üle, et kas vägistamine okei või mitte. See oli nagu mingi slash dead talk lõpuks või midagi, nagu mingi okei. See ei ole naljaks enam vaata. Et ta üritas isegi nalju teha, aga nagu sa läksid liiga tõsiseks, et see töötaks vaata. Aga kus juures see oli nagu natuke nii imelik. Ta on nii palju rääkinud sellest, et tema jaoks oli see, et ta koomikuna katsub vaata need piire ja vaata kui sul... Kui sul mingist hetkest on see nagu, et sa, ma ei tea, kas tunned ennast ära või midagi, vaata, siis see ei ole enam naljakas, siis see on sinu jaoks probleem. Aga kui see ei ole nagu selles probleemis olnud, siis see on sinu jaoks naljakas, sest et sa mõtled, et see ongi nii. Ma ei oska seletada seda. Ja, ma ei saa kaida seda aru, mis sa mõtled, jah. Selles mõttes küll, et see komediaanid alati nagu kompavad neid piire. Aga jah, ma ei tea. Võibolla oleks mingi... Muu koht selleks on parem võibolla, kui no, stand-up spesial. Kui sa oled kuulanud seda George Carlinit, oled sa kunagi vaadanud tema stand-up'e või? Jaa, muidugi, jaa. Noh, siis tema enamus naljad on ka tegelikult maks tõsiselt. Olid küll, aga ta olid siksed nagu üldised ja ei olnud nii tõsised teemad või nagu need, mis on mõletanud vähemalt. Olid pigem sellised nagu mingi türa jumal hea point nagu mingi ühiskonna põhjal või midagi, et on ei nagu mingi liiga mingit sükseks, et nali ka enam ei tööta. Ei, seda küll. Aga ma ei tea, vaata, see on ka see, et ta on nii noor, vaata. Eks ta on nagu, ma selle annan andeks, et ta on nagu see potentsiaali nagu saaliseks väga. Ta oli siis minu mõelest, kui see X oli filmitud, see X ei ole ka minu mõelest väga uus. Ja see on ka minu mõelest siis, kui ta oli 26-27. Ja just, on hästi noor vaata. Ja George Carlin oma parimad asjad tegi, või noh, ta oli stand-up koomik 70-ndatest ja 60-ndate lõpust. Ja ta... Mõnest on alati vana olnud. Ei, selle pärast. Ma vaatsin ta 70-ndate neid stand-up YouTube'is on olemas. Ja on küll. Seal ta on noor ja siis on nagu, kuidagi nagu weird on vaadata.
aga noh , see on samas nagu , kui sa vaatad noort Sean Connerit , see on ka nagu . aga mõlema puhul , kui selles , minu arust on see , see noor quote-unquote on see , et on ta 40 või midagi . ja see on ka tõsi , aga ühesõnaga , aga . sest et Sean Conner oli kindlalt mingi 40 või midagi , kui ta on esimeses Bondis oli . ei olnud . mingi , kui mitte 40 , siis nagu kohe-kohe 40 . ma võin sulle kohe öelda , mul on see IMDB-s juin , ta oli . okei , on ka , sorry . kurat , ta on ikka alati näinud nii vanem , nii palju vanem välja , ta oli 32 . ma jäingi arvutama praegu , et ta on praegu minu meelest hakkab mingi . aga no kui sa vaatad seda pilti , tere , ma ütleks , ta elu sees 32 , sa oled nagu 40 , no . no vanasti kõik meeste stiil oligi selline , et sa näeksid maks vanaisa välja , noh . seda küll , jah . aga , oota , ma mõtlen , ta on praegu siis mingi , esimene Bond oli 64 , 6 ? Oota , mul on lahti , 62 . 2 . 40 , oota , mis see on siis 60 , 40 aastat otsa , veel 18 aastat , see on siis 58 . saab 90 siis või ? Holy shit , on täitsa elus või ? ei , on küll , sellest oleks ammu uudis olnud . Ja ta saab augustis , august 25 on ta sünnipäev , ta on 89 praegu . tal tuleb juba . saab 90 või ? täitsa perses . vend on old as fuck . oota , mis ta ? 35 , oota , 35 , jah , no ta oli mul vanaisast , isastelt noorem . Morgan Freeman peaks ka sinna auku juba minema . ta peaks jah , päris vana olema , ta on 82 . kuule , 8 aastat noorem poisil on särtsu sammus õige eluviisi juures kindlasti . no mõtle , meist 8 aastat noorem . elu ees alles . jah . või noh , mitte , et meil ei oleks , aga . okei , Karl on nüüd täielik . kes teab , äkki , see on , äkki Morgan Freeman võetakse uueks Bondiks , ei tea . see hooldekodu eri tuleb või ? see on 2 minutit pikkust . no I can't , yes , credit . I have license to poop . In my diapers . That's it . Jesus Christ . My name is James . Yeah. James Poop . I'm James . häälega ta sobiks väga hästi . The best winners go home and fuck the problem . mulle meeldib , et see tuleb lihtsalt mingist mustusest , see hääl . Yes . Yeah. I work in the shadows . täiesti pime . issand , sa oled nagu Hiinas peon . Fuck you , Batman . You've made me adopted to the darkness . I was born in it , molded by it . I didn't see the light of day till I was already a man . Yes , Batman . Fuck you and fuck Gotham , Batman . see üks . mis , South Park tegi . Well hello there , Mr Postman . UPS man . Ja . Well hello there , Mr UPS man . Let's have a chat . või mis tegid seal , türa , nad otsisid oma naisi , otsisid . Milkman varastas need naised ära . see , mis ta oli , Unfriended või midagi sellist , mingi jõudukas on , kus kogu film toimub kellegi arvutiekraani peal . ja siin on ka see grupi chat ja siis üks justkui surnud sõber neil tekib sinna nagu vestlusesse . ja on umbes sarnaselt nagu Karl praegu . must wow. . keegi just tegi . Who's that ? Who's doing that ? mingi blaba . keegi tegi selle koroonaga seoses , tegi ka
Päris lahe lühifilm oli. Ma spoilin ära selle, ma räägin terve filmi. Te võite nagu kusimust vaadata. See oli see, et ka karantiinis vaata tüübid tegid nagu sõprade gruppa. Plus siis kaks tegelast olid paar, aga eraldi kohtades elasid. Vist üle kuradi riigi või üle maailma isegi. Ja siis skypisid iga päev koos. Ja põhimõtteliselt räägivad seal juttu lihtsalt lampi, siis selle mehe naine mingil hetkel freakib out, et oot, kuule, et kas sul on keegi seal või? Keegi liikus su taga vaata mingi. Aa, ei, et ei ole, kedagi ei ole siin. Hullult mingi kerib üles, nagu oleks mingi horrorfilm, ja siis räägivad, et türa, juba on kaks nädalat olnud seda karantiin, et juba kuradi igav ja bla bla bla. Ühel hetkel kaob nagu connection ära, kõik sõbrad kaovad ära, aga mees ja naine jäävad rääkima vahel. Ja siis naine on mingi, kuule, kas sa kuuled mingit koputamist? Sul nagu käib mingi koputamine. Tüüp on mingi, ei, mul ei ole kedagi siin. Mine vaata. Ma kardan, et mine vaata, kes seal on. Tüüp on mingi, okei, okay, ja siis läheb kaadrist välja või veebkäämera eest ära. Tagasi ei tule. Siis naine lihtsalt seisab seal. Või nii istub seal arvutitega. Ootab, vaatab, siis hakkab räigelt nutma, siis hakkab räigelt naerma. See on mingi, rahuleb maha. Okei, okay, tore kõne kõik, et näeme siis homme jälle. Siis paab selle kinni ja siis taga on uudis, et UK-s mingi 10 miljonit surnud teine aasta karantiini algab nüüd. Holy shit. Siis lihtsalt nagu kodus üksinda isolatsioonis täiesti segaseks läinud peast ja kujutas ette, kuidas tema sõpradega nagu kuradi Skype'i teeb. Lihtsalt väga huvitav nagu no budget lühifilm. Ja, see on tõesti see, see sama film, mis me rääksin, oli üks esimese õudukeid, kes tegi seda. Ja siis hiljuti paar aastat tagasi tuli välja selle John Cho. Ma ei tea, võibolla kui te nägu näete, siis te teate teda, aga tal on see samamoodi see, et ühe ekraani peal toimub kogu tegevus põhimõtteliselt ja ta otsib oma kaduma läinud tütart. Ja see on üli hästi nagu üles võetud ja nagu nende reitingut hästi järgi ka hullult kiidetud, et igati soovitud vaadata. Filmi nimi on Searching 2018. Searching, okei. Okay. Sükseid nuggeteid aegelt tuleb see. Devil oli ka vaatida aega hea film. Ja põhimõtteliselt üks lokatsioon ainult vaata. See oligi lihtnes kogu tegevus. Jah. Yeah. See oli väga hea film. Ja nagu, kuigi ma esimest korda nägin seda, ma tundsin kohe ära, kes see õige on. Nagu. Sest et teda ei olnud alguses. Ma võibolla tahan vaadata seda. Sa ei märkis ilmselt. Aga seal on see kogu filmi jooksunud küsimus, et kes on. Nagu. On päris pingeline. Aga see Searching on ka hästi lähe, et see on nagu, no, väga üllatav, kuidas nagu, lihtsalt, sa vahid kellegi arvuti ekraani. Aga see on tervise aeg põnev, sest ta peab neid videokõnesid, eks ole, ja vaatab YouTube'i ja searchib. Otsas mõttes on ju mingi Google'ist igalt poolt asju, et nagu sõike väga lahe nagu. Aga ta oligi nagu mingi screen cap thriller. Nii-öelda siis või? Need põhimõtteliselt filmisid ja niimoodi, et neil oli see ekraani need tegevused nagu. Väga cool. No, nagu päriselt toimusid need nagu vestlused, sest see on nii lihtsam kindlasti teha. Põhimõtteliselt mingi 880... Wikipedia ütleb, et maksis see film 80 000 ja ta tõi sisse 75 miljonit. Palju see maksis? Oh, wow. 880 000. Mida nad nii palju eest tegid? Promo või? Näitlejad. Ma arvan, promo pluss seal on ikkagi see, et kuna sa näed kaadreid nagu läbi selle ekraani, siis sinna mingid YouTube videosid asju, mis nad ikkagi pidid filmi vaadata. Et nad John uudised Joe, ja mingid sükstased. Jaa, tuli meelda, või nagu näed pilti ennast, tuli meelda. Ma näen IMDb, sest kuule, ma arvan, et enamus eelarvest läks selle venna kinni maksmisele. Nagu. Ja plus tema palka kindlasti täpselt, jah. Jah, budget estimate 880 000. Gross USA. Ei, gross worldwide 75 miljonit. Wow. Talk about nagu profit, noh. Jah, sellel resissööril oli küll päris hästi praegu. Jaa, ega praegu ju on terve see stuudio, see on see
kes neid horror movie'sid teeb, see on see mingi kuradi mitte Slaughterhouse, vaid mis see teine oli see? Jaa, see kus see toas, kui näitab seda, siis see toas liigub su kaamera ringi ja sükke nagu ongi horror movie setting nagu. Võtta ma vaatan see on Slaughterhouse, vaid see oli Blumhouse, täpselt kogu nende idee või see kuradi raha tegemis idee ongi horror movie'd, mis maks mingi miljon paar ja et nad tooksid üli palju nagu raha sisse sellega, et see idee on hea, ehk siis nad ostavad põhimõtteliselt nagu parimad ideed kokku, millest mingid head õudukad teha ja et cash it in'i. Ma seda režissööri pole varem kunagi kuulnudki. Jah, ma ka ei tea. Anish Jaganti. Jah, ma ka ei tea. See oli tema lihtsalt mingi... Ta on mingid short filmid ainult ja that's it, nagu searching. Aga ta oli hea vaata mõte, et ta teostas, leidis rahastused asjad ja... He did it. He done did it. Aga järgmises filmis on ikka päris tugevad näitlejad. Jah. Kui seal on sellest profitit ette näidata, ma arvan, et siis... Siis vist... Sarah Paulson näiteks. Wow. Väga huvitav. Jah. Tule sul need trammid on ikka makslit. Seda on kuulda või? Sitaks. Fuck, maks võid ammu kinni panna selle akne. Jah, ei ma tean. See maa on vist arv on taga. Aga ta võib päris annoying olla. See on tihti peale otsustavad, et kogu maja pikkuse nad lasevad veel pidurit. Pikalt. See on see peatus seal samas. Ligi see vaad siin mööda. No ongi tegelikult, siin on peatus, et mõlevad nii ligidale, et mida sa kihud, kui sa koha pidurdad? Seda rahulikult. Tark ei torma. Jah. Nii on. Aga nii on, jah. Aga on teil veel midagi head soovitada või tõmbame selle... Jah, ma mõtlesin sama pakkuda, et vist. Lähme omadesse maailmatesse ära. Jah. Jah. Tšau, Karmin. Kohustatud shoutout. Jah. Nii on. Aga ei kai midagi, jah. Olge tubid, nautike muusikat, jah. Olge tublid ja minge... Kuulake Led Zeppelini täna. Miks? Ja have a doobie nagu. Miks Led? No, sest 4.20 nädal on. Kuulajate jaoks on 4.20 paar päeva tagasi, aga sellegi poolest... Ei, oota, selete mulle see Led Zeppelin ära. Kuidas ma pean sulle... seletama Led Zeppelini ja kanepi vahelise sideme. Nagu otsuselt. Te võite kuulatama Lemmik psühedeelset rocki, mis iganest kõditav. Ei, mina ütleks kuulake ikka. Stairway to Heaven ja siis lihtsalt Smoke a Doobie. Näiteks, kui ei ole proovinud, whatever. Kellegile meeldib, näiteks The Doors kuulab seda. Jah. Kelledegi meeldib Justin Bieber, kuulab seda. Jah. The Doorsi sama nimeline film on, kus mängib see Val Kilmer. Justin Bieber, jah. 90, siis kui ta oli kolmene või midagi. Ma ei mäleta, mis aasta film see oli. 90 äkki ongi. Aga seal filmis on hästi palju muusikat. Ongi nagu suht big soundtrack. Kergelt mingid storyt ka, aga nagu ta on sükke nagu good vibes ja sükke väga hea nagu. Mul on üks soovitus audiovisuaalselt meediumi. Vaadake kõik hooajad Schlocki ära. Ma vaatasin eile seda esimest Schlocki uuesti ja mine perse, see on kaine peaga palju naljakam tegelikult. Võibolla see on sellest, et ma teist korda vaatasin, aga see on nii crazy lihtsalt. See on siis selguse põhistes see Sherlocki sarja paroodia YouTube'is. Schlock. Jah. S-H-O-L-C-K. Mhm.
ei , SHLO . nagu slong . Slokk . vot . jah . aga guten , guten Abend ja . Morgen ja . Gute Nacht . jah . Fröhliche Weihnachten ja . Happy New Year ja . Davai , tšau . Davai , head aega , Karmen .